Kadong acha, acha sana pilo ko. First Karbi Anglong YouTuber meet. Labangso. Ini nangpo jo bang, dom nangpi de le. Amei lo non kachingvai amei. Labangso kachari ponlo. Decide pon abang lo mate. Boss lo dagil lo. Alangli Phangcho sangho ke hai. Lapen kadokave atum. YouTubers klem rap akorte do-an. Lasi isi kechethan lo ta. Lasi di isi amei lapen isi aprogram lo pulo tangte first komatsi nangphan speaker nangpi ma hedi nangkehang ma. Halaphansi nangtum pine rovek nangpo. Lasi di meeting along pulote hedi pine bangso amei chari pon meiphu kehai, pi apotsi meiphu kehai pu ma. Lake halasi president mati, lasi kehang mati. Han puvek nangpo, lasi non ta Phangcho sangho aphan ro nangkok. Lason lo di Phangcho sangho. Meeting arong ke. Non mene arju no yok aro re mati di organizer ang ro, organizer ke ne hopusi ang nilo. La Phangcho sangho aphan puvek nangpo. Athe alangli. Oh, nangchok. Lasi la ta kechethan lo de. Lasi kechethan lo pu mati. Hala, de, pene nang ta. Lasi kadokave klem rapet. Tuman, lasi hala neli men chethan the angko. Hala neli chethan, ne men chethan anu pon ta lake YouTubers nang bang ipo lasi. YouTubers vangve angko. Ese labangso program neli organizer amen pen. Jasemet nangthan pachini kangtung abangke, kachethan kangtung abangke, pini labangso amei lapu-an chunlonglo abang. Alamsi nangthanpo. Kechengsi abangke nelitum kachetong ba Sarnong Klar do, anke Jinu Vlogs dolo, ne dolo, lapen Sirbomu Vlogs do. Ha? Oh, Sarke Rongpi da do ma la hasu. Oh, do bon. Hala Taralangso along. So, laso ave. Taralangso alongsi netum hadak hala JLF atum isi amei dolo, amat hadak netum anti rumpet. Hasu ta ne chuteng ham, amat hanang lang prong lapen ya. Amat. Ang sang tilok pon lo ko. YouTubers atum anta chingrum nangpo, bola Jinu si alam peklanglo, amat. Oh, chingrum nang ma apor mesen ahut po, amat laso abang, amat laso amei ta jutkoklo ma chekak dak. Chekak dak aphi abangke aphi vangthulo. Birta abang che-avoid lapu le he, amat aphi abang Jinu abang nephan message nangpilo. Koson ko itum YouTubers meet po aputhak apa. Lake a solution ke avelo lake itum pangrum un-elo pulo tangte nang isi WhatsApp group create nangpo, mang ko-an ma jirpo do-an add non. Lapen admin bikrai nang abang che-add bompo lai. Si laso abang le klem pulo alang. A group create lo. Kado inut banyak anke admin kibi dopiklo bo. Nama latum si add bom, add bom lapu. Anke komatne abangke, oh, poster ke design thek nang design lo, komatne logo design thek nang design lo. Lapusi vangbomlo. Amat aphi dolo amat la. Anke to adim kangvai pu adim ta ingvai hurhur longloklo. Anke to arni pulo kadokave. Anke aphi abangke tangka ko-anlo pu tangka ta lapu lapu lo anke phari sira pocket. Anke laso angbong pen ke komatsi tangka pinang ma pu alam chingvaive pinlang lake. Amat phari sira pocket lo pu amat anke harmoni abang hala neli account number dokok. Hala kaprek kaprek netum chelo bom pote ma. Amat labang menmen nangthap thot. Jo neke thap-etlo pu. Amat la Longki Adventures pu abang ta la ta nangthap dun thot. Oi, amat ne longsi tangka abang bibin amat pini arni an pachun longloklo. Lalo. Ase tangka ke ne longsi bivekji pu halaso ne pu kali. Mate la harmoni abang peprapjin amatsi. Inut pakecheng nangkoi mati di. Pedam ne hala. Emen chetok alo ta vandetlo bikok. Chok chetok hai abang ave athe pen phere do ya dokoklo. Amat ne abangsi kevan apot lapu kali pu amat ne toklo aphi nangtok thu ke-ong thuso kali je lapu. Si inut pakecheng nangkokji. Lalo. Lasi meheta ningjelo, lasi bang isi amei along ningjeje. Hala lam ningje thekthe atum ke hedi. Kechengsi jongsi laphan tangloklo pute lasi neli aphi jo lam ningje atum aluhi atum dopiklang apotsi neli ke ningjedundelo lapu-an dolo pu ingni lun titi dah ningje thekthelo. Lapen la last kepatang atum hada lason. Pamuhet jong neli aphrang bang aluhi sarpo atum haihui bang keningjeji anta ningje laplo neli ruidun thuthelo lasi la-an avelo kardom. Ya. Lasi ko di. Lalo alam te bang ke lasi. Kecheng lapen kepajut atum ke joike. Lapen ke video lang mesen atum aphanta lang-o lapen langnupik atum aphanta lang-o lata chinine nangtum. Lapen peprek-jek atum aphanta langthupik. Yo, lalo. Lapen ichuding ham aphanta tovar dam tang langprong hala anut ba. Arje langnupik aphanta nanglang-unprong lapen langmepik aphanta langdunprong. Laso abang chini nangji. Lasi halaso atengsi itum YouTube along ta apply nangji labang chini nangpo. Lasi nelimen nangpachinipo, nelimen ke Mukrang Beket. Nemen ke Mukrang Beket pulo lapen channel men ta Mukrang Beket lo lapen majok kadokave nangkehang ta Mukrang Beket lo lapen sedet ilitum nanghang abang birta chubai pu nanghang undun lo pen. Sedet ilitum pak. Lapen neli ke labangso field nangledun rok abang ke kopulo lo. Chethan ta thikthedetlo. Ya ta neli ke artist asonsi dodun kok isi abang ke ihut isi hala 2015 along lam pen hala birta chubai paklanglo. Halaso Christine Tameng cherapdun ulo neli along. Lasi halaso pen vangbom vangbomsi la non ta la cinema selam tu ke nephan ke nang recognize pon u he lake artist kali biar ta cheklangdun u he. Ati ne bang chini la tong than ne la tong than nang chinidet lapulo. Amatsi lapusi vangbom seta lapu pijo pijo pen ke nang chinibom dobomlo. Amat 2015 ta Jack Dinglen lo, ningkan pho throk bak dokoklo. Sudah ningkan pho bak dokoklo. 14 ne pini bon ta, ta la December along lam, January laso along lam lo ta, la kachelar along lam lo si 2015 mesti ne chipulo. Lasi laso kevang pen aphi vangbom vangbomlo amat. Hangta klemdunde lapu, anke neli ke la ketok alam anta la methang Facebook alongsi pu, chepost bom, chepost bom, chepost bom lapulo. Amat non abang ke lapu-an angdeng abang ke la lockdown ahut lo, laso lockdown pen nangpu ateng lo. Never give up pu te, ta never give up ke lake John Cena jitin kok ti. John Cena ningje di. Never give up, lasi la John Cena mesti ningje lo nang ke. John Cena. Lasi hala lockdown ahut abang, ne abang ke ahok lo hala. Pini ne kipu abang hedi thek-o boli ja penan thek. Lake nangtum ta theklong thailo ko. Klembom lang lapen charlidunbom lang, hedi kecharlidun. Nephu alongsi charlidunbomlo, hiyap tangho, baibuk tangho, kopi pilo ne. Ala, penan, kejoi ke-an ke ne kipu abang thek. Lapen even ajin tak na cheleng theklo, kadokave. Selet ledai pulo tangte methang lapen lo kachepangreng un-e ma pu-an dolo la kipu abang bang. Sa selet duk. Selet duk. Athe apor en-o lapen ke nahok damlonglelo ini lun mate kena keju arta lang iho laso alam le. Kaita la jinta keleng loklo, ro kipu loklo. Te kejor dam ahut damlong laso alam le. Amatsi lockdown ahut abang neke ningkan hini ne aphrang lo la rural alongsi klembom. Rural along, lasi rural alongsi neli kadak ke cha, ladak si artist lo. Even Christine ta dak nangcheparjan dunlo, ne ta cheparjanlo. Lasi si vangbomlo, lapen la rural abang penang chethang, kadokave ta chinilo ihu disi ke. Lasi la rural pen abang netum abang ke, netum, itum rural klembomlo pusita dak thek dolo pusita itum kacharli abang ke, jurune apot pusi netum la, hala Dreams Unlimited aphan ta hanglang. Hala Nagaland along kachethang nailo Dreams Unlimited ke. Lasi Dreams Unlimited wala Diphu hangdetsi netum dak netum aphan workshop, one day workshop bilang Christine ta nangcharlidunlo. Seta Dreams Unlimited atum a-YouTube channel kangpu pente Christine a-channel kangpu ajak dinglang. Latum ke ningkan kethom ne belang Christine abang ke ningkan throk lelo. Chethan dun ta. Adun ta bang udelo Naga atum ta bo. Christine si nangpraplang boya he. Lasi halatum penang nangthan mepik. Halatum nangthan mepik an. Lapen penang charlidunlonglo. Lapen ako hadak ta netum abang charlidunlonglo. Lapen puthot ako charlithu nangji pusi netum abang hala netum rural team an abang puthot netum hala Nagaon along isi do, National Film Festival hadak do hala Anandaram Baruah lo bala ho.